Allah Subhanahu wa taala ini, amin ya rabbal alamin. Karena kalau ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ujar Nabi kita, seandainya kita ibadah itu diterima walaupun satu macam aja, walaupun satu kebaikan aja diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, itu bisa membawa ke dalam surga. Sembahyang subuh diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, misalnya sekali sembahyang subuh nih, ini bisa menukari surganya Allah Subhanahu wa taala. Makanya ya sering kita sampaikan, barang-barang akhirat itu mahal harganya. Gawian-gawian akhirat ini kadakawa dibanding-banding lawan dunia serta isinya. Rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha, itu diantaranya. 2 rakaat sunat fajar itu khairun. Nabi memadahkan khair, artinya lebih baik, lebih berharga daripada dunia serta isinya. Itu sembahyang sunatnya aja. Belum lagi sembahyang subuhnya. Jadi nang larang-larang itu, nang wajib-wajib itu jelas sudah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Jakanya puasa Ramadan tuh aja Nabi kita. Mun kita nih berbuka. Manfaat tara siapa nang berbuka. Yauman, sehari saja di bulan Ramadan. Dia tidak akan bisa. Lalu dibayarinya sehari itu lawan setahun. Artinya menyesal berdoa, lalu ya Allah ulun bayari nang semalam sehari ulun kada puasa tuh setahunan puasa sunat ngarannya Allah nang setahunan tuh kan puasa sunat, dibayarinya kada kau maimbangi jan Nabi lawan nang sehari bulan Ramadan tadi itu. Nah jadi mun kita tuh ketinggalan sembahyang subuh, sembahyang zuhur misalnya, kada sembahyang nih misalnya nih, itu rugi benar tuh sudah. Kada kawa kita biar minta gantiin kayak apa aja, dibayari lawan sembahyang sunat 1000 rakaat, sembahyang tahajud semalaman, sembahyang subuh nih. Tadi aku sudah sembahyang subuh guru aja pas malandau nah jam 10 nya tuh bangun. Mulai imbah isya sembahyang misalnya itulah, atau membaca Quran atau bertasbih. Sekalinya apa sembahyang subuhnya. Punya sembahyang subuh kayak itu nih ya Allah. Ya kadang-kadang ada orang tuh parai sama sekali. Itu nang samalaman digawinya tuh halus benar dibanding lawan sembahyang subuh tadi itu. Nah, jadi kita bila kita ini kawas sembahyang subuh inilah, ini nikmat nang besar. Cuma kita orang kada merasa ini bisa menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Nilai nang diberi Tuhan nih, nilai harga nang dianggarakan Tuhan tuh gana pahalanya. Nah, makanya umat-umat bahari itu bahiri jaka kita telawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai-sampai Nabiullah Musa mun aku kada kawa jadi nabi buhannya tuh udah jadi umatnya barang. Karena Nabi Musa sudah membaca di dalam kitab Taurat itu kisah-kisah kita nih, Tuhan menghargai larang-larang harganya. Niatnya aja gana pahalanya sudah. Kemudian pulang gawian-gawiannya ini saraba-sarabanya ditukari Tuhan, larang. Jadi jadi Musa pun aku kada kawa jadi nabi buahnya itu, aku jadi umatnya barang. Daja Tuhan syukuri ikam aja sudah. Syukuri nampan aku bari, ikam kawa bepandai lawan aku, ikam jadi rasulku udah. Jangan mengharap jadi umat Nabi Muhammad. Karena kada betamu juga ikam lawan nabinya. Nah, jadi kita alhamdulillah. Cuma kita ini kada mensyukuri aja lagi sudah. Kada merasa untung. Untungnya ada sudah. Kada merasa untung jadi umat Muhammad ini rugi benar. Biasa ya orang sembahyang, kada sembahyang. Orang nuntut ilmu, ada kita buka hati nih. Dengarnya sayangnya kada mensyukuri diberi Tuhan iman, diberi Tuhan Islam. Kita ini kan beriman, nih. Beriman itu artinya percaya aja tuh lawan Allah Ta'ala tuh Tuhan kita. Nabi Muhammad tuh dasar Nabi kita. Itu iman ngarannya. Keyakinan hati nih, Allah itu Tuhanku. Cuma jarang tuh imannya betilanjang. Imannya kada bisa lawar. Nah, kada dibajui lawan syariat. Nah, kayaknya kita mun sudah kita
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, menangis darah karena awal lagi sudah kita hendak sembahyang nih. Awal lagi sudah. Jadi tahun puluh ada itu sudah kita ini sering mau ungkai-ungkai nang itu sayangnya tuh nah yang ya kita nang sudah sembahyang ini mudah-mudahan istiqamah, mudah-mudahan diterima Tuhan itu pulang. Jangan dua sombong yang lah nah perasaan mbak aja. Aku mulai bahagia sudah sembahyang tuh ya alhamdulillah jangan ada kurang-kurangnya aja yang lain kayak nang buahannya tuh ya. Nah, itu kada boleh juga kita. Cuma ada rasa kasihan tuh ada menandakan kita itu nabi peduli lawan saudara kita karena ujar Nabi man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minna. Man lam yahtamma siapa nang kada peduli, siapa kada nang memikirkan dengan perkara orang muslim itu lain golongan goja. Orangnya, sarahnya kayak apa kegawiannya, bisa diharunginya guru aja. Itu kita kada boleh juga kayak itu. Udah boleh kita kenapa ya? Karena ini umat Nabi Muhammad juga. Kada ada yang tahannya lawan neraka tuh kada ada yang tahannya. Mun ada nang tahan dia pandirnya waraja. Bah, karena puting rokok aja. Latup betis. Nah, mun merasa tahan tuh ya tadi kompor hok tuh atau ini kompor gas ya lah namanya yang apa nih yang iwak. Dah aku kan maharunya nah aku aja nang maharu pakai tanganku seorang tahan kada. Beh, ya pak iwak nang panas saja kayaknya dulu aja panas lagi ya. Ada tahan. Apalagi duduk di apinya tadi dah. Namun api neraka ini kan usah dikisahkan lagi sudah. Nah jadi bersyukur benar lawan Allah Ta'ala tuh bila kita nih hati dibuahkan oleh Allah. Rumah, para masjid, misalnya gurunya ada, bacaannya ada. Tinggal kita aja tak buka kada hati. Melihat orang beribadah itu. Kenapa ya? Karena ya tadi larang Tuhan menukari. Larang benar ibadah kita ini. Nah, jadi itu bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditambah lagi ya tadi kita bawirin sembahyang subuh, ditambah lagi dengan ada belajar pulang, ada majlis pulang. Ya walaupun membaca hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau kita sampai isyraq, kita ini kan sampai subuh di sini, sampai subuh. Walaupun ya guru utamanya misalnya Habib, guru utamanya ada beberapa. Nah tapi yang lain itu apa ya kita memulahkan gawian supaya kita itu baganal pahalanya. Man shalla subha fi jama'atin. Siapa nang sembahyang subuh berjamaah summa yazkurullah ta'ala. Kemudian dia berzikir kepada Allah ta'ala. Hatta yatla'u syamsu sampai terbit matahari. Kemudian disembahyang 2 rakaat. Itu aja Nabi kita. Ka ajri. Seperti pahala orang nang bahaji. Sempurna, sempurna, sempurna. 3 kali Nabi menyebut sempurna. Dasar bujur sama orang bahaji itu sudah. Nah jadi itu maulahkan nilai supaya bagian lagi. Jadi kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan istiqamah sampai ke akhir hayat kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian kita membaca hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An Daud bin Jamil an Kasir bin Qais qala kuntu jalisan ma'a Abi Darda'i fi masjid Dimishq. Faja'ahu rajulun faqala ya Aba Darda inni ji'tuka min madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li hadisin balagani annaka tuhaddisu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma ji'tu li hajatin. Riwayat daripada Sayyiduna Daud ibni Jamil an Kasir ibni Qais qala kuntu jalisan. Aku ujar Zidin, ujar Kasir ibni Qais, salah seorang tabi'in lah. Kuntu jalisan, aku duduk. Ma'a Abi Darda bi masjid Dimishq. Aku duduk bersama Sayyiduna Abu Darda di Masjid Dimishq. Dimishq itu ya ini itu di Syria ya Allah, di Damsyik, Dimishq. Nah, Syria. Syam. Faja'ahu rajulun. Waktu aku duduk bersama Sayyiduna Abu Darda, ujar Qais ibni Kasir, lalu datang seorang laki-laki.
Abu Darda ini salah seorang sahabat Nabi nang disaudarakan lawan Salman Al-Farisi. Jadi bubuhan muhajirin datang ke Madinah itu kan kadang membawa dangsanak, kadang membawa apa-apa, kadang bawa barang, bahkan membawa awak war. Jadi supaya buahnya ini ada keluarga, supaya betah di Madinah, supaya napa ngarannya, supaya nang ya kada hendak balik ke Makkah lagi. Itu kenapa ya? Karena di kampung seorang orang kada ketujuh. Bila umpat lawan Nabi Muhammad diusir orang, bila umpat lawan Nabi Muhammad disakiti orang, lalu disuruh hijrah ke Madinah. Nah lalu buhan al-muhajirin ini sudah orang Ansar banyak masih Islam. Yang ngaran lain orang asli itu biasanya kita nilai lain orang lawas lah, orang hanyar tuh biasanya itu belain sifat tuh nah. Hanyar aja jangan tapi dia juga aja belum yang paling menyewa di sini aja. Mudah kayak itu tuh bahasa kasarnya tuh. Kadang-kadang kita kan menang orang nang asli sudah, lawas sudah, nah itu kita akrab. Tapi kalau orang hanyar, orang nang menyiwaka, orang nang hanya datang, kita kada piwani memaraki. Padanya itu Islam juga, padanya nih beribadah juga, pada umat Muhammad juga. Lalu oleh Nabi SAW dipanggil orang Ansar barataan, orang Muhajirin dipanggil barataan. Lalu didangsanakan Nabi, bedangsanakan, beangkatan dangsanak barataan. Nabi na menunjuk ka melawan si anu badang sana hakun ka sabadataan hakun didang sana kakan kama Abu Darda lawan Salman Al-Farisi badang sanakan anggap aja ini dang sana ikam sudah. Nah, jadi kayak apa siap kada siap. Jadi badang sanakan buhannya tuh asli badang sanak nah kayak dang sanak bujur bahkan lebih daripada dang sanak seorang. Jadi lalu Abu Darda ini bilang bukan Abu Darda, lalu Salman ini kan orang mana? Orang Parsi. Orang Parsi ini lain Paris, lain Prancis, lain orang Iran. Nang jauh mendatangi anak masuk Islam, bertamu Nabi, Islam. Lalu napa ngarannya? Sudah badang sanakan tadi itu hilang-hilangan naik ke rumah Abu Darda. Nah, jadi artinya apa ya? Artinya kalau sudah badangsanakan ya kita tuh sudah nang sama-sama kita sembahyang terkumpul di masjid sama-sama kita rancak terkumpul nah itu dah. Kada ada lagi sih kita aku orang Jawa, aku orang Madura, aku orang ini pangdang sanak kita sudah. Bakal wargaan aja tuh sudah. Nah itulah nang ditanamkan Nabi di waktu di Madinah dahulu. Lalu di waktu duduk lawan Sayyidina Abu Darda, Abu Darda ini imbah Nabi juga menyuruh supaya hijrah ke negeri Syam. Bebaginya orang bahar itu loh, ya itu mungkin bubuhan Iskandar tuh Bano, nah ya salah bagi sana berdakwah, bagi sana. Kalau nya di Madinah aja, sabarataan sahabat Islam ini di situ aja, kada jalan, maka Nabi ini Nabi terakhir. Kada sampai ke Banjar Islam. Jakanya kada ada buhan utusan-utusan nang bubuhan sahabat mengirim Nabi dikirim apa ngarannya sahabat dikirim ke Cina, dikirim ke Syam, ke Irak, ke Mesir, kemana-mana. Satu orang sahabat itu tuh bisa mengislam bahkan sanagaraan sudah. Nah ada kita nih tahu bujur sahabat atau kada ada medakan sahabat tuh ada juga yang cuma yang jelas tuh di zaman wali-wali Songo itu Islam tersebar. Ini kiriman-kiriman orang barataan. Sehingga Islam ini hampir separuh dunia Islam. Nah Abu Darda ini dikirim ke mana? Ke negeri Syam. Islam makan di sana. Lalu datang seorang laki-laki lalu dia berkata ya Abu Darda. Di waktu di majelis ini datang orang ya Abu Darda wahai Abu Darda. Inni ji'tuka min Madinati Rasul sallallahu alaihi wasallam li hadisin balagani annaka tuhaddisu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma ji'tu li hajatin. Wahai Abu Darda, ya orang nang datang nih. Ulun ini mendatangi sampian daripada kota Madinati Rasul. Ulun datang dari Madinah mendatangi pian di negeri Syam. Kenapa? Li hadisin, untuk belajar hadis.
balagani yang sampai kepadaku pian ada hadis nang langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maji itu lihajatin, aku kadada datang kasih untuk keperluan lain. Hajatku hanya belajar hadis lawan pian. Bahari itulah orang menuntut anak belajar hadis nih. Di mana yuk ada guru hadis ya? Di Madinah ini banyak juga, cuma sudah sih mengaji sudah. Jurang ada sahabat lagi kan bertamu lah. Ini sahabat luar biasa. Ngarannya Abu Darda. Di mana sih berdiam wah ini? Sidin wah ini berdiam di negeri Syam, di Dimiski. Iyalah, Sidin sahabat Nabi lah, langsung mendengar dari Nabi lah. Yang ngaran sahabat itu, yang kayak kita nih misalnya sahabat, ngarannya misalnya, dia langsung ulun berguru jadi nawanang Habib Muhammad, wan si anu belajar, iyalah belajar langsung lawan Sidin lah. Ya, tapi kita ini kan kada ada nama kita nih, ya kita lawan Habib Umar misalnya, pian langsung belajar kah? Langsung datang, iya kok, suan cium tangan Sidin kah? Nyata, nah ulun cium tangan pian, nah, karena pian sudah salaman lawan Sidin, itu ngarannya belajar langsung, berkahnya langsung ya Allah. Nah, jadi bubuhan tabiin mendengar ada sahabat Nabi ada di negeri Syam, datang berbulan-bulan ya kawai zaman wah ini kan kada lawas lagi. Pak Haji Rizwan kan datang ya Allah, dari orang apa ngarannya berbulan-bulan 6 bulan ke Makkah tuh. Ini sorenya gambarnya ada di Madinah sudah. Makan nasi kuning di sini ya Allah. Sorenya di Madinah sampai dah itu. Wah ini nih kan, artinya nang zamannya nih. Jadi para para sahabat bahari itulah kada menyangka nang teknologi ini. Kada kawa digambarakan bang, makanya jakanya kita nih lah hidup di zaman Nabi. Nabi berkisah aku aja Nabi terbang ke langit pertama, kedua. Bisa kita ini termasuk orang kada beriman sako. Bahkan ada gambarannya lagi. Namun wah ini kisah orang Isra Mi'raj Nabi nang ini kita percaya ya. Kenapa ya? Bahwa ini haji kita nelpon nang di Surabaya, nah. Ada selangkah Surabaya sampai ya sudah. Kan jadi itu menambah juga kekuatan iman kita juga lawan kisah-kisah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dahulu. Jangannya kita nih hidup di zaman Nabi. Kan Nabi berkisah, aku tadi dibawa Malayano ke Palestina, kujuran ke Palestina, berdusta aja. Langsung sahabat mendustakan bubuhan orang-orang yang kada kuat iman nih. Aku aja semalam tuh bulak-balik sebulan ke sana, bepada semalaman, malam ini aja sampai. Jakanya kita bisa kada percaya juga. Nah, jadi perjalanan orang belajar hadis mencari ilmu nih, itu biar sabuting dicari orang. Asal itu langsung dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang berbulan-bulan mendatangi Abu Darda hendak belajar hadis lawan pian, nang pian langsung mendengar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inni sami'tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Abu Darda berucap, bujuran maji tali hajatin. Kamu ada hajat yang lain kah daripada mengaji? Dada ulun guru, ulun sama mata-mata datang ke sini mulai Madinah, anak belajaran pian. Kalau salajur mah ilangi keluarga kah? Kalau salajur berdagang kada. Kada salajur lajur tuh kada nih be istilah ulun mengaji. Lalu Abu Darda ini berucap, qala fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini langsung tuh orang nih, sanatnya tuh sampai lawan Nabi sami itu tuh jakabas itunya aku mendengar langsung. Lain apa aja kita tuh mendengar kabar lawan sami itu tuh tinggi sami itu nih aku langsung mendengar. Nah, berartinya waktu belajaran itu dasar hadir, dasar mendengar, dasar parak lawan Nabi tuh. Nah itu tinggi sanatnya tuh. Pian belajar misalnya lawan guru misalnya. Aku nih sini waktu itu guru misalnya Habib Umar misalnya. Waktu itu sih belajaran di masjid. Aku duduk di bawah pisang aja sih deh. Mendengar di mic. Nah pas sekalinya apakah sampai yang sih dan ingat lagi. Orang ketiganya 3 aja sama anunya 2 aja. Aku ingat mic-nya mati aja. Nah itu kan ngarannya lawan orang nang aku langsung belajar di hadapan Sidin.
Aku digasidin duduk semalam sih nyampaikan ini. Nah kita amun Imam Bukhari itulah. Imam Bukhari nih. Sini mencari hadis nang di higa pisang tadi. Lawan nang duduk di muka. Sini kada memakai nang di higa pisang tadi itu. Nang duduk di bawah pohon pisang. Santai yang penting sama aja kita di sini aja. Sini mencari nang duduk di muka di hadapan Nabi. Itu kuat anunya. Sanatnya tuh kuat benar. Nah, yang ngaran kita nang duduk sambil minum kopi, yang alasannya nggak di sekompol bahar itu kan, sambil minuman, guru bebacaan, tuntung juga seorang makanan, ya, tuntung guru pengajian, Allah alam bisawab jisin ya, berapa cel nasi tadi jan, untuk berapa tadi ya, bulik pengajian juga tuh itu, anu juga murid juga itu sama aja juga, cuma belain lawan orang nang di musalahnya tuh lain orang yang lah. Nah, ya kayak itulah kita sudah apa istilahnya tuh. Istilahnya menuntut ilmu. Kalau orang baku kekuatan sanat ilmu tuh, itu nang paling kuat. Itu makanya Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah ini termasuk nang di mana-mana ada hadis idin. Di kitab Bukhari itu an Abi Hurairah radhiyallahu an Abi Hurairah banyak mengambil kenapa ya? Karena ujar Abi Hurairah, aku di mana Nabi duduk di situ aku duduk. Orang Ansar, orang muhajirin ini gawiannya bedagang. Jadi kadang-kadang apa ngarannya tuh bisa hadir bisa kada banyak dapat ilmu kada kayak Abi Hurairah orang Madinah jasidin apa behuma betanaman kadang-kadang hadir kadang-kadang kada aku behuma kada bedagang kada ya Abi Hurairah di mana Nabi duduk di situ aku duduk maka banyak ribuan hafal Sayyidina Abu Hurairah hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu napa mun ikam dasar bujur ujar Abi Darda hendak belajar lawan aku dan kada ada keperluan lain kecuali menuntut ilmu maka aku mendengar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung yang mana ujar Nabi man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turukil jannah. Siapa yang berjalan akan satu jalan yang menuntut ia akan ilmu salakallahu bihi tariqan min turukil jannah maka menjalankan oleh Allah Ta'ala akan dia dengan satu jalan daripada jalan surga. Nah ini nang sering kita sampaikan siapa nang rajin berjalan batisnya untuk menuntut ilmu karena Allah akan menjalankan batisnya itu menuju surga. Datang jalan ya berjalan ini wah ini kan masih berjalan bang pengendaraan kah mobil kah misalnya Allah pengajian misalnya nah kita apalagi bebatis bujur berjalan misalnya ini kayaknya Allah nang membawa akan batisnya ini diirit Tuhan kemana ke dalam surga. Nah, mudah-mudahan kita ini terkumpul di dalam surga barataan ya dengan barakat kita ketujuh menuntut ilmu. Nah, malam ini ada orang jadi mungkin kita ini mau hendak mencari ilmu hapian salajur membasuh barat salajur bahira ya kalau misalnya jurang barat itu nih salajur sambayang berjamaah salajur nuntut ilmu pun aku batahan sambayang subuh nih ya jangan bulik sampai orang nang tuntungan dapat sebarataan tuh dapat tuh barataan nang halusnya dapat nang gananya dapat saban subuh nang kayak itu kita masya Allah turuk ilal jannah itu jelas kita itu berjalan menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa innal malaikata ujar Abu Darda. Aku mendengar Nabi langsung menyampaikan siapa nang berjalan batisnya menuju tempat ilmu, Allah akan menjalankan kena ke dalam surga. Dalam riwayat lain sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Maka finish ke jurang tuh. Terakhir kita nih finishnya surga mudah-mudahan. Akhir-akhir kita nih surga. Itu hendak kita. Jangan tujuan lain jangan ada. Tapi jalannya sudah ada sudah. Jalannya disampaikan oleh guru-guru kita ini jalan surga. Sudah ada sudah tinggal kitanya hakun kada berjalan. Nah kayak ini nanti satu jalan ngaran kita salajur sembahyang berjamaah, salajur untuk ilmu. Ada orang betah, guru jak ada mulah majelis kan di rumahnya.
Ya aku di ulun di masjid gitu juga. Jadi orang salajur gitu nah. Mau diulah di rumah, udah konja ke rumah sidin ya. Supan aja. Ya kita nggak rumah kita saling bebarasi, saling menyimpuni macam. Di sini kan ikhlas barataan kita. Baik itu pulang kira-kira ada pang makanannya pulang. Nah, jadi apa aja prinsip arul ilmu dapat parut kanyangnya. Tuh ingat benar tuh. Bujur itu, desa bujur tuh lah. Nah, bujur ya lah, dibujurakan ya. Nah, jadi siapa nang berjalan. Jadi kita situ alam aja kita nilai umur sudah tuaan, sudah berataan kita nih. Jalan kita ini mun kita kada berjalan juga tetap berjalan. Jujur dah. Mun kita nilai kada berjalan tetap berjalan. Pasti berjalan ke lain. Pasar pasti berjalan, ke kantor berjalan juga. Nah, sekarang kita nih ke kantor rancak aja sudah, ke pasar udah biasa sudah. Ada jalan anu nih menuju jalan surga nih. Jangan kadi di jalan nih. Karena kita ini mau kada berjalan juga. Habis juga kita finishnya habis juga kena bujuran. Jadi dimanfaatkan bujur, biar pasti berterima kasih kena lawan namanya payakan kayak ini. Asal sadar aja. Asal sadar aja katanya. Jadi kita ke pasar iya, ke kantor iya, ke gubernur iya, ke mana tuh itu jalan ngarannya. Nah sekarang ada Nabi maulahkan jalan ke dalam surga. Sekalinya beliung, tahu lah beliung lah, kadumpa. Nah kon, ada tuh bang sudah aku jar. Nah ini pengarasan ngarannya, lain aspal lain pengarasan. Nah udah kita ada nih tadi sebentar hari juga. Subuh aja kita banyak di sini nih majelis malam Senin ada. Ini orang bermajelis. Udah itu pangojan. Nah, jangan kita kaina kita menyesal. Menyesal barataan kita mun kada dijalani jalan nang disampaikan oleh Nabi nih. Tarik ilal jannah tadi ini. Mak kita nih hendak masuk surga barataan mudahan masuk surga barataan kita nilai dalam dunia nih nyaman nih, nyaman. Makanya sana ya kalau kita bebini lah bebini itu ketika kita berhubungan bini itu sudah dirasakan Tuhan nikmat sedikit nikmat surga. Nah kita ini kan anak nyaman terus. Sedangkan itu tuh sudah nang jaka jadi jakawan mun sudah tuntung tuh ya asah nak meninjak lawan bini jar. Nah modalnya artinya udah habis rasanya sudah. Kadang kau dikisahkan itu. Istilahnya tuh kata kalau kisah, nah hendak nyaman, sabujur nyaman itu kaina gitu. Nah maksudnya tuh, nah ikam sudah tahu di nyaman kalau jatuhannya. Nah mudah nih nyaman sampai ke akhirat. Mudah nah. Jadi kayak apa supaya nyaman sampai ke akhirat nih? Ya tadi jalannya dijalani. Jalannya dijalani. Nah, jangan kita nih kan nyaman, hidup ya Allah, sok nyaman, benar rumah basi, kemudian pulang kendaraan ada, ya ulun guru aja, alhamdulillah bahagia benar aja. Nah, hendak ada bahagia pian terus menerus. Hendak aja, dah, ini jalannya ada sudah. Ayo aja, umpati aja. Nah, itu mau umpati. Tapi kalau kita kada masih lawan jalan-jalan nang kayak ini nih, nah kita nyamannya di dunia aja. Dunia aja. Imbah kita sudah dihia orang, dipanggil oleh Israel, bis ya Tuhan nyaman ikam sudah. Sekarang ikam pertanggungjawabkan kenyaman ikam di dunia semalam, di dalam kubur, di akhirat. Pukuli orang, dia bumi mengampir, kemudian di neraka sampai Masya Allah, habis kita. Senyaman-nyamannya dalam dunia nih lah, diculuk Tuhan, sedetik aja dalam neraka. Sedetik aja, imbah diculuk, keluarkan. Mana nyamannya aja Tuhan, merasa lah ikam nyaman lah. Dede lagi nyaman, mas sedetik aja tuh. Orang nang sakit di dalam dunia, sekejap aja di dalam surga dimasukkan imbah masuk langsung keluar. Adalah aja Tuhan sakitnya ikam di dunia semalam letar rasailah. Dede aja nyaman benar aja. Kan pada satu mat aja tuh. Apalagi masuk bujuran. Itu aja kan dulu mudah-mudahan kita berataan. Mudah-mudahan berataan kita dikumpulkan Allah di dalam surganya. Ya dengan jalan yang dijalankan oleh orang-orang yang berjalan ke dalam surga, kita turuti orang-orang yang dahulu yang mereka ini menjalani jalan surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis selanjutnya dan sambungan hadis insya Allah disambung di minggu akan datang insya Allah. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan Allah taala berikan istiqamah, Allah taala berikan taufik hidayah terus menerus kepada kita sehingga kita husnul khatimah barataan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Istausukum.